Diphu Manja KCS Zone ahin atum pen ingdeng 49 Karbi Youth Festival along second best anong-e cheparlongdun. Aningkanvang asonsi pining 2023 aningkan lethot setame methang methang akesung chebikok pen methang methang asai amo chebikok pen methang ahem arit che-o tekang pen kangsam chinine kephang ok chinine chitim ingphat arni ar-e arum lutchok pen methang khei kachinghon ajoine chepaduksi Diphu Manja KCS Zone atum chingrum pen ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ason ason jutang alir alon chepidunlo mate ason ason chepatedun pen isi thedung mate pining ningkan 2023 aningkan apharman second best team anong-e cheparideng ponlong tanglo. Nong-e kelongdun lapuson henlo. Banjar Kekan first prize, Chong Kedam first prize, Ritnong Chingdi first prize, Nimso Kerung first prize, Mosera Kihir first prize, Sabin Alun first prize, Cheng Buruk first prize, Kesoi Keret first prize, Hacha Kekan second prize, Muri Tongpo second prize, Sonsuri Pinso second prize, Lamkan third prize, Thai Ke-ap third prize, Krongchui Kibut third prize, Phirthak third prize. Pangrumpet pen second best team anong-e chepalongdunlo. Lapen isi Diphu Manja KCS Zone ahin pen labangso Diphu Manja KCS Zone atum aphan ning keme pen kacherap abangpi bangphu do-an aphan puthot ning aklong pen kachoro pajirthu. Nelitum KCS Diphu Manja Zone aphan nangcherap chetodun anuttin abangphu bangpi aphan ta nelitum ning aklong pen nangchorolo pusi Diphu Manja KCS Zone ahin pen choropon. News report, Karbi Anglong News Channel. Rong isi chingrumpet pen sai keklem. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Bapuram Teron arong amekar atum rong isi chingrumpet pen tovar kepajokji aphan lang keteng asai keklem. Pinpur me Sarihuti Borpung lapen Tarapung ahavar lake inglong akhei mate Karbi lapen Rengma akhei atumsi nonhet pen pe kedo kethak adimlo. Rong kachokim lake Kalioni alangroi ariri si chokim ponlo. Athema langroi arai lake kove bikron lapen ason ason kacho-e kacho-arche ason ajat le cho-e setame mesen. Laso pen ajoksi langroi ari malomsi jasemet dothaklo. Bonta isi kesungdam inglong arat atum ke jasemet tovar kaheno henlo. Athema non puta tovar keme chehelat longlelang. Tovar keme kalisi non kedobom atovar setame kaheno ponbom ason sudo. Athema Sarihuti Bapuram Teron arong along Nilip block pen Tarapung ahavar an kelengthor atovar aningkanvang lang kethe kitui pen ajok kanglem ver pen apot tovar ke asapso vetlo. Labangso tovar kerai ponji aphan langroi keteng ponji aphan setame local MAC Pobitro Rongpi lapen MLA Numal Momin aphan setame choningri ponlo. Bonta non pu anta kerap ponpedet pen ajok pini rong isi thurpak pen lang keteng asai klem pon. Jongsi labangso alang atovar kaprek tho ponpe pulote Sarihuti pen ha Tarapung ahavar an kacheleng ponji. along kedam. Laso alang kepeng apharman nelitum damlo. Nelitum kaching kedamtang kachinghon korte Longki Teron Gaonbura alangli pen nelitum damlo. Alangli pen nelitum kedam ahut application isi pikanglo. Laso ahut ke Rongpi akehai MAC ke nelitum aphan nangchaklo, neli MLA aphansi neli laso aphan proposal pipo, lapen nangtum aphan laso akam abang nelitum non man nanglang pu, pusonsi nelitum aphan thanlo. Bonta kethan pen seta non puta ningkan ho an nangpeng tanglo, bonta nelitum aphan laso aphan effect phelang pu ke nelitum chetheklong pensi pini arni nelitum Bapuram Teron arong rat det pen nelitum don mekar atum pen chepangrumsi laso alang ateng nelitum teng nangkok. Accha, tangte nanglitum aphan kedamtang ningkan pho ba kechak sitame non pusitame nangklem pipedetlo, lasi nanglitum non kedobom mate kikhibom MAC aphan nanglitum kopisi ako puthot nanglitum kachiningri alamthe kepale thuji aphan pini ning hang do ma? Lahelo sir atum, nelitum chetheklo, nelitum la rong rup ningkan asek ningkan ajang nelitum rong si kachingvai do, laso ahut nelitum tokponlo, nelitum non laso alang ateng aphuthak aphan nelitum pining aningkan seta non local MAC Pobitro Rongpi aphan nelitum kipiponji aphansi nelitum chesikponlo. Bonta nelitum non mat ke nelitum pele longlelang. Bonta nelitum pele aphansi nelitum chesikponbomlo. Lapen ke nelitum kepelelo tangte kachinghon local MAC Pobitro Rongpi ta nelitum laso application ke nelitum aphan ahokpet pen dengponsi laso akam aphan nelitum aphan klemponpo pusi nelitum ning kethe pensi non nelitum kedo-an adet rat atum ning kethe pensi dobomlo.